youtubers, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez de One Youtubers. Bueno, esto es competitivo que vamos a filmar. A mí no le gustó el video anterior, pero el Ten Champions de 2016 va a tardar mucho en que yo lo filme. Podrá ser una de una semana, 2 semanas, que se ve. Bueno, hoy vamos a empezar con 3 intentos de esto. Y vamos a ver si podremos jugar. Ahora vamos a jugar. Tengo demasiadas monedas aquí. A ver, yo conseguí demasiadas cosas aquí. Ay, me pica. Todo esto tiene que ser impecable. Soy impecable. Vamos a ver si podemos ganar esto. A ver. Ay no, se me acabó el imán. Voy a buscar una caja sorpresa. El video será de 3 intentos, chicos. Ya lo oyeron. Al menos dura más un poco más de video del video. Bueno, no. El primer intento fallado. En el último intento voy a usar el coso de Fred. Oh, me encanta esta canción. Tan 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 la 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 la. ¡Ay, no! ¡Adiós mío! ¡Adiós mío! ¡No! Tengo esto. ¡Ay! ¡Ay! Esto me molesta, la cosa blanca. ¡Ah! Pero sigo continuando. Ay. Vamos a ver si puedo llegar hasta 1000. Me encanta esta canción, es divertida. Mira, una caja sorpresa. ¡Pah! Lo tengo. Podría usar... ¡No! Bueno. Ese lo voy a usarlo en el último intento. Por ahora ya recibí una caja sorpresa. Y tengo eso. Bueno. Vamos, la tercera parte. Ay, odio estas propagandas. Tal vez la tercera parte va a ser más largo que los dos. Llegará a nuevo puntaje, pero ya sé que él me va a ayudar. Y cosas de Fred que son gratis, que tenés otro intento. Buen salto. Tengo botas. Mira, ¿cómo salto? Mira, tengo eso. Recibí una patineta. Oh. La primera, toda la cámara se vuelve un poco más lenta. Pero cuando llego más de monedas como 300, ahí la cámara se vuelve más rápido de lo que yo pensé. ¡Oh Dios! ¡Eso se parece a una banda! No, las policías. No me digas. Wow. Son demasiadas. ¡Wow! Me gusta este lugar. Tengo esto. El tercer intento va a ser ayuda de algo. No. Tampoco me molesta. La sorpresa. Espero que ya le estás gustando el video. El Ten Champions 2016 va a ser en la segunda parte. Bueno. Tengo esto. Bien. La estrella de 2%. Ahora la cámara se vuelve un poco más lenta. No lo puedo creer. Este es el último intento que juego esto. Este primer video.
Ay, casi me tropiezo con este semáforo. No entiendo cómo estoy aguantando. Pero cuando pierda, pues, tengo una ayuda más mejor. Es el costo de Free que tenés otro intento y recibís el mismo puntaje. ¡Wow! A ver, si me chocan tengo otro intento. ¡Ay! ¡Wow! Mira, tengo esto. Mira, ahora ya no me puedo mover porque... Este es el mejor video que había filmado. ¡Oh, Dios! ¡Ah! Esto es todo, está viendo. Todo. ¡Achetar! ¡Oh, de monedas! ¡Oh! ¡Ay! ¡No! ¡Ah! ¡Oh! ¡Ah! ¡A policías! ¡No! ¿Tengo imán? ¡Pah! Lo tengo. ¡No! El video puede durar un poco más largo, pero eso no importa. ¡Ay, no! ¡No! Bueno, espera. Tengo otro intento para continuar en este video. Yo les dije que la tercera parte va a ser con esa ayuda de Free. Voy a ver si puedo seguir. ¡No! ¡No me puedo mover! Ahí está. Puede ser un poco más largo. ¡Ah! Uy, tengo eso. Pam. No me puedo creer. Todo esto está bueno. Dios mío. Tengo la patineta. No. Ahí está. ¿Tengo el imán? Ahí está. Mira, ya llevo 1000. Ay, me estoy distrayendo. Bueno, no le voy a decir el puntaje porque si no me distraigo. Mira mi puntaje. Se está yendo más lento. Salto más. Vamos. No lo puedo creer. Sigo más puntaje. ¡Wow! El video se está bueno. Y esta música es divertida. Este intento lo voy a dejarlo sin hablar para que ustedes disfruten un poco la música. No voy a hablar, calladito la boca. Mira cómo bailo, mira. Tengo eso. Wow. Bueno, mira, espera, mira la caja sorpresa. A ver, ¿qué voy a recibir? Mucho dinero, no está mal. ¡Otra caja! ¡Ja! Bueno, espero que les gustó este video. Bueno,
Pero pues, la segunda parte de The Champions de 2016 lo voy a firmarlo sí o sí en 2 semanas, quién sabe. Bueno, espero que mi video les haya gustado, que les haya encantado. De un pulgar arriba por este gran puntaje. Un gran puntaje. Ustedes pueden apretar el botón de pulgar arriba. Y si les gusta, vamos a continuar todo en la segunda parte de The Champions de 2016. Bueno, como ustedes, tú tienes que seguirme en mis redes sociales, parte de Facebook, en Instagram. Todos los enlaces de mi video. Y lo veremos. Hasta la próxima. Chao.